Tongtong do hami mamereng angka waktu. Jadi sirambe manis i ma tabaen. Didok boti ma muse dongan sahuta. Mauliate nami on. Digoari ma ompung ni si Rosenni Doli Turnip. Natuatua nami on tubu ma tanggal 21 Juli taon 1950. Dung magodang natuatua nami on marhasohotan ma dohot dainang boru ni raja i boru Situmorang taon 1980. Jala laos dibasabasahon Debata do di nasida, di pomparan ni nasida, dua ma i anak baoa dohot lima ma i boru. Alai amang raja i nang soripada di hamu saluhutna angka natuatua nami. Molo di anak baoa na dua i, ndang adong dope na marhasohotan. Ia boru si nomor sada, si nomor dua, si nomor tolu, si nomor opat, nunga hot marhamulian. Alai sada nai, i ma boru siampudan i, tong dope ndang marhoripe. Di siala ni i do raja ni dongan sahuta, mangido mangelek hami, asa tongtong nian boan hamu di bagasan tangiang sumumbi ma nang di hamu saluhutna raja ni tutur nami, hulahula nami, anggiat di pudian ni damang natuatua on, jumpang nian angka sirongkap ni tondi di angka pomparan ni natuatua on na so haro hot dope. Marhite i disangkapi roha nami sian bona angka suhuton. Dos roha nami na marhahamaranggi na mardongan tubu rap dohot di angka boru nami. Molo ulaon na naeng siulahononta marsogot nian, elek dohot pangidoan nami, goaran ma ulaon sarimatua. I ma elek pangidoan nami raja nami, raja ni dongan sahuta, tuturi ma hami. Sian dongan sahuta nami, ompung si Roseni Doli. I ma titir maranak, titir marboru. Nunga dua marhasohotan, i ma opat marhasohotan, i ma marhamulian. Tolu nai ndang marhasohotan dope. Molo sian hami dongan sahuta, dijalo hamu nangkin songon tangiang sian dongan sahuta dohot situa na torop, lumobi sian hulahula. I do tutu di angka naung sohot, ndang sohot dope, asa mangkilap ma tutu sian na jonok, manjou sian na jonok, mangkilap sian na dao. Sai dapot ma tutu angka sirongkap ni tondi ni pomparan ni ompung Roseni on. Nunga mardos ni tahi tutu hamu bona hasuhuton. Jala i do tutu, molo dihabatahon, molo tinitip malo baen batahi, batahi pangarai, molo nunga saoloan di angka na marhahamaranggi dohot hasuhuton, ulaon i ingkon do manjadi. Hita na mardongan sahuta i do tutu, molo tinabu bulung rata, bontar gotana. Sisada ulaon do na mardongan sahuta, nang pe asing-asing margana. Emma tutu. I pe tinallik ma bulung duri, sajongkal ma i dua jari, hami sian dongan sahuta, rade do laho manuturi di ulaonta. Songon simpul ni pangkataion ni bona hasuhuton, hami pe sian dongan sahuta, satolop ma di ulaon marsogot, i ma ulaon sarimatua. Sidok boti ma hami sian dongan sahuta. Raja ni tutur nami. Di soara nami nangkin angka raja nami, raja ni hulahula. Nunga hupatarias hami nangkin, on pe asa hujalo hami ma panuturion sian hamu saluhutna nasa horong ni hulahula nami, alai parjolo ma hualap hami panuturion sian hamu tulang nami raja i, marga Sinaga. Situtu dope na uli na leleng ma sahat pangkataionmuna dohot dongan sahutamuna. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma tulang na burju, sahat ma di hulahula tulang gabe. Di pandohanmuna i ma ulaon ni hela nami marsogot ulaon sarimatua. Molo hami hulahulamu, sekaligus ma i dohot hulahula na marhahamaranggi. Nunga hot di angka pandohanmuna i amangboru. Ala songon i ma nuaeng di angka parsorion di pahompu nami. Pitu pahompu i, opat dope naung marhot ripe, tolu nai ndang dope. Olo tulang. Jadi hot ma i asa toho songon na didokkon ni natuatua, molo na mangolu on ndang simanukmanuk sibontar andora, ndang tartolu hape turpuk tarahut lomo ni roha. Jadi molo hami sian hulahulamu marga Situmorang dohot hulahula na marhahamaranggi Situmorang, nunga hot jala toho i amangboru di pandohanmuna ulaon marsogot ulaon sarimatua. Songon i ma sian hami hulahula. Mauliate ma raja nami, tulang na uli ma amangboru. Mauliate ma Ompung Doli. sahat ma muse di bona ni ari nami Raja i Sinabutar. Di dalan dope nangkin ate. Mauliate ma. Di tulang do rorobot nami Raja i Simbolon. Molo nidokkon ba gabe horas ma sian hami. Mauliate ma raja nami. Sahat ma muse di hulahula na marhahamaranggi. Na parjolo Sinurat. Molo sian hami, ala tolu ison di angka iboto nami na martinodohon, sitolopi na uli ma hami, sitolopi na denggan. Mauliate ma tulang, asa tauduti muse angka ulaonta, tu dia ma hita muse, tuturi ma hami raja i dongan sahuta. Gabe ma tutu jala horas di bona suhut on, nunga dituturi dongan sahutamuna dohot ditiroi lumobi angka hulahula. Nuaeng patota hamu ma aha do naeng siulaonta mulai sian manogot sahat tu pinasahat tu pangula ni huria. Asa sahali mangalusi ma hami annon, sude ma patota hamu sahat tu parbagi ni buatna. Songon buatna dohot parbagi ni parjambaranna. Didok i ma hami sian dongan sahuta. Di ulaon sari matua ni natuatua nami naung bostang di tonga ni bagas. Parjolo ma pungkaonta ulaon, i ma ulaon mompo manang pamasukkon damang on tu bagas na so pinungka ni tanganna i pukul 10 manogot tepat. Jala disangkapi roha nami, jumolo ma andorang so diulahon ulaon parmompon i, jumolo ma dipungka pangula ni huria nami na sian Huria Gereja Katolik Santo Gabriel. Dohot lingkungan aha do tahe? Yakobus Rasul. I ma na parjolo elek dohot pangidoan nami. Dung singkop, di tingki ulaon parmompoon i, disi ma hugora hami ma hamu tulang nami raja i Sinaga dohot hulahula nami raja i Situmorang, suang songon i dohot hamu raja ni dongan sahuta nami. Raja nami, di tulang nami raja i Sinaga. Ndang na mangajari hami raja nami santabi di tulang nami raja i Sinaga. Marsogot di tingki ulaon parmompon i, disi ma hami manjalo pasahaton ni raja i ma tulang nami raja i Sinaga adat na parpudi tu damang na sari matua i, i ma ulos tutup batang. Baru na mangihut muse, dung singkop tulang nami raja i Sinaga, sahat ma muse di hulahula nami raja i Situmorang, pasahaton ni raja i ma tujung tu inang nami na mangkabaluhon damang na sari matua i. Dung singkop i baru disauri raja ni dongan sahuta nami ma, baru mangampu ma hami hasuhuton, baru ditutup ma ulaon parmompon i do marhite tangiang sian tulang nami dohot hulahula nami, mardos ni roha ma raja i. Dung singkop ulaon parmompon i, mangulon ma jo hulahula i tulang nami dohot hulahula nami, pangkeon nami ma tingki lobi hurang satonga jom di na maracara keluarga. Songon mambaen angka kata perpisahan sian pomparan ni natuatua on tu natuatua nami. Baru na mangihut muse, dung singkop acara keluarga, ala borngin on do annon baenon patupaon nami acara keluarga, molo marsogot hira secara simbol nama asa hemat hita di tingki dohot di waktu. Dung singkop acara keluarga, baru masuk ma hami annon na marhahamaranggi na mardongan tubu, songon maracara, andorang nian molo disangkapi roha nami. Maralaman do nian natuatua on, alai ala ni situasi kondisi songon on ma partingkian. Molo tung di tonga ni bagas pe, elek dohot pangidoan nami, naung maralaman ma. Dung singkop annon hami acara di na marhahamaranggi dohot na mardongan tubu, baru marhata huhuasi ma hami paidua ni hasuhuton, laos sekaligus ma isi manjaha jujur ngolu. Dung singkop i baru ro ma joujou nami di hamu na sahorong ni hulahula nami, parjolo ma tulang nami Sinaga, baru hulahula Situmorang, bona tulang Sinaga, panggompar Sinabang, bona ni ari Sinabutar, tulang rorobot Simbolon, hulahula na marhahamaranggi Sinurat, Situmorang, Sinabang, Sinurat, Sinurat dohot Naibaho. Alai raja nami, molo tung sahat di dia pe Annon joujou nami di hamu saluhutna nasa horong ni hulahula nami. Molo dung dapot partingkian jam 1 tepat, mangulon ma hita satongkin, marsipanganon ma hita. Laos disi ma elek dohot pangidoan nami di hamu raja ni dongan sahuta nami. Molo di tingki na mangulahon na marsipanganon i, gok roha nami hamu do dongan nami na naung mangaturhon di na mansagihon di angka sipanganon tu saluhut di angka tondongta na marholong ni roha. Laos songon i do nang di hamu saluhutna nasa horong ni hulahula nami. Raja nami, raja ni hulahula, elek dohot pangidoan nami ma sian bona hasuhuton. Molo ditaringot di angka parhitean ni pasupasu holong sian hamu saluhutna, raja ni hulahula nami, gok do roha nami manjalo, raja nami. Mulai sian tulang nami, hulahula, bona tulang, panggompar, bona ni ari, sahat ro di hulahula na marhahamaranggi. Las ma roha nami, raja nami. Songon dia boan ni parhitean ni holong ni raja ni hulahula nami saluhutna, rade do hami manjalo, raja nami. Baru suang songon i do nang di angka taringot ulos na ulos holong, molo tung adong sian raja ni hulahula i, tong do hujalo hami ulos holong. Songon i ma, raja nami, di hulahula nami saluhutna, mulai sian tulang nami, hulahula, bona tulang, sahat ro di hulahula na marhahamaranggi. Raja nami, raja ni hulahula, elek dohot pangidoan nami, molo di tulang nami Sinaga dohot hulahula nami Situmorang. Nia, raja nami, anggo na tuatua on, boanon do humuna pasogit tu huta Janji Maria di Samosir. Alai, raja nami, elek dohot pangidoan nami ma, molo tung pe ndang borhat dope, ison dope natuatua nami on, dung singkop sude ulaonta marsogot, disangkap roha nami, molo tulang nami dohot hulahula nami, patangkophon nami do hu tonga ni bagas, jala di tingki disi ma hulahula nami, elek dohot pangidoan nami, mambuka tujung ni dainang nami. Andorang so borhat hami mamboan natuatua on tu bona pasogit. I ma elek pangidoan nami di tulang nami dohot hulahula nami. Molo bona tulang nami, panggompar nami, bona ni ari, sahat ro di hulahula na marhahamaranggi. Raja nami, raja ni hulahula, elek dohot pangidoan nami, molo tung di tingki haroromuna i pe marsogot, hupasangap hami, hupasahat hami songon napuran tiar nami, ganti ni songon somba ni uhum nami, las ma roha ni raja i. Mulai sian bona tulang nami, panggompar, bona ni ari, sahat ro di hulahula na marhahamaranggi. Songon i ma elek dohot pangidoan nami di hamu saluhutna nasa horong ni hulahula nami. Raja nami, andorang dung singkop saluhutna ulaon i, sahat tu raja ni dongan sahuta nami, andorang so sahat tu pangula ni huria, dipaampuhon ma di angka hata na uli, paampuhon ma tulang nami dohot hulahula nami tu hami bona hasuhuton, baru mangampu ma hami bona hasuhuton, dung singkop i baru sahat ma tu pangula ni huria. Jala nangkin na husorahon hami, molo natuatua on boanon do hu bona pasogit di huta Janji Maria Samosir. I ma boaboa nami di hamu pangula ni huria nami. Elek dohot pangidoan nami, molo boi rap hita pangula ni huria, las roha nami. Alai molo tung marhite angka surat pe, tong do gok roha nami di hamu amang pangula ni huria nami. Songon i ma, songon ditaringot di angka parhitean ni pasupasu manang holong na sian hamu saluhutna hulahula nami. Molo ditaringot di parjambaran, raja ni dongan sahuta, nangkin na husorahon hami, molo sibuaton na marmiakmiak ma, raja ni dongan sahuta. Molo pas parjambaran, molo hu tulang nami raja i Sinaga, pasahaton nami ma osang. Tu hulahula nami raja i Situmorang, pasahaton nami ma upa suhut. Tu bona tulang nami raja i Sinaga, pasahaton nami ma tulan bolon. Tu panggompar nami Sinabang, pasahaton nami ma somba. Bona ni ari nami Sinabutar, pasahaton nami ma somba na gok. Di tulang rorobot nami Simbolon, pasahaton nami ma tong tulan. Di hulahula na marhahamaranggi Sinurat, Sinurat, Situmorang, Sinabang, dohot Naibaho, pasahaton nami ma sian somba. Songon i ma molo di hamu raja ni dongan sahuta nami, pasahaton nami ma tulan dohot sian panomboli. Di pariban nami, tong ma pasahaton nami, adong ma jambar pasahaton nami di hamu raja ni pariban nami, dohot di boru nami, bere dohot ibebere, pipi pangambirang ma pasahaton nami di hamu angka raja ni amangboru. Songon i dohot di simatua ni boru nami, adong ma jambar pasahaton nami di hamu saluhutna angka amangboru nami, simatua ni boru nami. Suang songon i ma nang dohot punguan-punguan na diihuthon natuatua nami on, tong ma adong pasahaton nami jambar marhite punguan. Songon i ma tu pangula ni huria nami, pasahaton nami ma soit manang tulan. Songon i ma parsahat ni jambar na boi hupatupa hami di ulaonta, ulaon sari matua ni ompung ni si Rosen ni Doli Turnip on. Songon i ma raja ni dongan sahuta, atik adong na hurang dope hami di taringot na naeng siulahononta marsogot mulai sian tiur ni ari manang pukul 10 ma na got sampe tu na mangujungi, asa tiroi ma hami raja ni dongan sahuta. Ulaon di pardoaon sari matua ni Ompung Rosen ni dongan sahuta nami. Sian mulai na mambuka ulaon i dibuka pangula ni huria. Dung i ditu ro ma hulahula, manggora ma hamu pandohan ni hulahula laho pasahathon angka adat na hombar tu parsarimatuaon Ompung Rosen i. Nunga tung tangkas nangkin tulang i ma pasahathon saput dohot tutup batang. Sahat annon ulaon i dipanangkok hamu do tulang dohot hulahula tu bagas jabu laho pasahathon angka adat na hombar tu tulang dohot hulahula. Dung i nunga torang dipatupa hamu saluhut ulaon i. Molo hami sian dongan sahuta, sipanolopi na uli na denggan ma. Pangido hamu ma tutu panuturion sian hulahulanta, sidok boti ma hami sian dongan sahuta. Mauliate. Tahun ulaonta marsogot. Mauliate ma amangboru, nunga tung torang, ture, denggan partureon ulaon i menurut pangkataionta di bodari on. Boha pe sian tulang Sinaga dohot bona tulang Sinaga, satolop ma hami, jala na denggan ma sude ulaonta marsogot marhitehite pasupasu ni Tuhanta. Sai saut ma na denggan, saut ma na uli tu hamuna sude angka amangboru nami. Mauliate ma amangboru. Amangboru nami marga Turnip. Molo hami amangboru, pangihut do hami tu haha ni parhundul nami Sinaga. Jadi nunga ditolopi haha ni parhundul nami tulangmu marga Sinaga di angka rencanamuna naung pinatolasmuna nangkiningan i, hami pe manolopi na uli nama. Molo adong hian nian, adong hian do sipangidoan nami, alai ndang dipangido ampara nami Sinaga, i ma taringot tu na panangkok hulahula tu bagas ala ulaon sarimatua dope, hupikir hian do nian nang las pugu ni alaman i ma hubahen hami, ndang adong pangidoanmu. Jadi mauliate ma amangboru, alai saotik amangboru, singot-singot do. Gabe tulang, gabe. Lumobi ma di tertib acaramuna marsogot. Manat do amangboru. Molo na huboto, ia damang na hinan dua hali mangoli amangboru. Parjolo ma tu boru ni raja i boru Simbolon. Paduahon tu boru Sebayang. Jala do pinompar ni na dua i. Ndang manangkon ma tubu ni boru Sebayang. Alai tulang rorobot i nangkin holan Simbolon i jo amangboru. Jadi songon na lungun rohangku amangboru. Jadi i ma singot-singot. Jadi di angka rencanamuna i dohot di angka parjambaran i, huhalashon hami ma i amangboru. Mauliate ma. Amang raja, holongmuna i maradophon hami tarlumobi hulahula nami di pada tingki on. Amanta Debata ma na mambaloshon i tu hamu marlipat ganda. Songon i ma sian hami boru ni hasuhuton. Horas ma mardongan mauliate. Sahat ma tu hamu raja i hulahula nami. Mauliate ma amangboru. Oke ma amang. Punguan Sarimatua, amanta raja, songon i di hamu inanta soripada, dongan sahuta nami STM Parsaoran na Uli, dohot sude horong ni hulahula nami saluhutna, mulai sian tulang, hulahula, sahat tu hulahula na marhahamaranggi, dohot pangula ni huria nami. Mauliate godang ma dipasahat roha nami, amang, inang, di haradeon ni rohamuna i di borngin on. I ma songon na marria raja hita, songon na mangarapot na laho mambaen ulaon sisarimatua ni natuatua nami marsogot. Sai Tuhanta ma angka mambalos tu hamuna angka amanta raja, inanta soripada, dohot sude saluhutna hulahula nami. Sai balos Tuhan ma haburjuon ni rohamuna i, na martaon ombun hamu ro tu tonga ni bagas nami on. Sai anggiat ma sai hipas muse na laho mulak hamu mangalangka sian tonga ni bagas nami on, sahat tu ingananmuna masing-masing. Holan hata mauliate ma na boi hupasahat roha nami, amang, inang, di tingki on. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon: Aek marjullak-jullak ma inna, marjullak sian batu. Jullak-jullakna i dibaen ma tu tabu-tabu. Angka hata na uli, hata na denggan, angka paniraianmuna i, amang, inang, sai tongtong ma hot ampuon nami martonga ni jabu. Songon i ma sahatna, mauliate. Tu ho. Jadi si Andi pe bagus-bagus lah, Pak, ya. Tukar pikiran sama abang. Asa sonang roha ni omak on. Ate, boi hamuna singkop marsogot dibaen omak on, damang, da. Holan i do sidohononku, i do singot-singotku tu pahompungku Tarmudi si Erwin. Songon i ma jo hata sian au. Siap, siap, tertuli-tuli ma saluhutna on. Mungkin namboru, di balik ni kejadian on adalah sukacita. Jadi di ho namborungku na burju, 20 tahun hita na marsitandaan. Jala songon dia burjumu do amangboru on, hormat na marhulahula. Jadi namborungku, ndang diampehon Tuhan i na so boi taononmu. I do dibahen didok sada ina na mabalu. Ndang ina-ina na mabalu, ina na mabalu do na dapot pasu-pasu. Molo diulahon sude, pos ma roham namborungku da. Jadi lumobi ma di hamu bebere nami saluhutna. Jala sude, lumobi ho. Songon didok na nangkin, tiap hari sering kita pajumpang kan. Alai pas do songon didok ni amang, ndang na so adong roham. Alai ndang dope waktuna. Ai do, alai pos ma roham. Hami sian angka tulang, alai pos rohanta saluhutna disi on. Jadi adong do hata ni natuatua na mandokkon: Ruma ijuk, ijuk do panolotina. Molo ndang adong pangoloion, olo do hamu mangoloi? Dioloi hamu do poda? Habis itu betul, ya, bisa molo. Maukah kalian menuruti semua nasihat-nasihat? Nah, molo-molo do hamu manuruti sude angka poda i, sehingga dapot pasu-pasu ma hamu tinggal hona ni amangboru. I do umbahen didok ruma ijuk i, ruma Batak na jolo, ijuk do atapna. Ingkon ijuk do manoloti, ndang boi na asing. Jadi molo hot do hamu disi, pos rohamu, dapot pasu-pasu do hamu. Adong do hata ni ompunta na parjolo mandokkon: Laho hita tu parsingkaman, ingkon boluson do silampitang. Manang ise na burju marnatua-tua, dapot pasu-pasu do sian Amanta Debata. Marsilumba ma hamu manjalo pasu-pasu sian Tuhan, marhite ma sian omakmuna on, dung borhat amangboru. Anggo saonari namboru, salpu. Unang lungun roha. Ahu tasak di rohanta nian. Ingkon nang hita sampe saur matua. Anggo di rohanta, alai ndang sangkap te, sangkap ni Tuhan. Nah, jadi. Jadi on pe namboru, sabar ma hita. Tulus ma rohanta, bapak Anton, amangboru on, tu inganan bangsa. Lumobi ma di hamu angka bere nami. Ture nami, selama ini mama ini selalu di depan sama bapak, sama bapak ini duduk bersama. Sekarang tidak ada lagi bapak. Jangan biarkan dia biarkan mama ini sendirian di situ. Kita orang ngobrol. Jadi orang kalian bere-bere kami yang jauh dari perantauan, mana tahu nanti setelah pulang dari sana mungkin pergi ke tempatnya masing-masing. Masing-masing. Kalau tidak bisa jumpa di masa apa sekarang yang bisa melihat gambar itu, nggak tahu saya apa namanya. Nah, aku bukan zaman Noel, sudah zaman apa? Video call. Oh, video call katanya. Video call deh dengan mama sama mertua. Bagaimana, Inang? Sehat? Nah, itu aja pun sangat dibutuhkan oleh orang. Kalau ada kesalahan aku, Pak, maafkan aku, Pak. Ya. Jadi, untuk bapakku, selamat jalanlah untuk Bapak E. Doakanlah kami, Pak, di surga sana, Pak. Biar baik-baik kami di sini, Pak. Sehat-sehat kami di sini, Pak. Pak, mungkin selama ini atau aku merasa bahwa tidak mungkin akan merasakan kehilangan sakit, Pak. Karena setiap keseharian kita, kita hanya berkomunikasi, kita hanya bicara seperlunya aja. Bahkan pergi pun Bapak meninggalkan saya, meninggalkan aku, Pak, nggak ada sekata patah pun Bapak sampaikan sama saya, Pak. Padahal banyak sekali, Pak, yang mau kutanyakan, masih perlu nasihat dari Bapak. Tapi itulah, Pak, lebih sayang sama Bapak. Jadi, doakanlah kami ya, Pak. Kalaupun ada kesalahan saya, Pak, maafkanlah saya, Pak. Sekali lagi selamat jalan ya, Pak. O Pak, maafkan ma undangkon ni. Ora situtu do rohangku molo di Bapak Pos di Bapak. Angka Bapak Pos ni. Alai roha ma baenon na mangido turpuk ni hangoluan on ingkon manghamarian do dalam keluarga. Secara pribadi, molo angka amangulangkon sasintongna, molo aha na mangulahon, dong bapakku na hinan pe sebenarna angka kenangan godang. Alana molo tu angka na so mamboto, sangka do rohana, tinodohon ni halak on au di segi umur. Sasintongna anak ni halak on do au. Dibaen na ala ni godangan angka kenangan, boha ma na hira na martinodohon. Tung borat do roha. Molo genggang ni bapakku na reba, baenon ingkon songon i do turpuk ni hangoluan on. Jadi, Bapak Uda, mungkin adong do angka kesalahanku tu ho di tingki ngolum. Maafhon ma i, Bapak Uda. Ndang dalananmu be dabonami, Bapak Uda. Ndang dalananmu be, Bapak Uda. Sai boso ro do. Mamboto leleng-leleng ma angka pahompu mula. Songon i do na marsikola saonari on bapa uda. Jadi selamat dalan ma bapa uda. Maafhon ma angka kesalahanku bapa uda. Sangka rohangku bapa uda, pintor laho bapa uda maninggalhon hami. Dua minggu na salpu ro ahu tu jabu on, songon i ma tabonta marcerita. Ndang ra rohangku da, pintor laho bapa uda. Bapa uda, ahu merasa kehilangan di parlahomu. Ndang adong be haduan uda donganku mangkatai di jabu on. Selamat jalan ma da bapa uda. Ro do ibu hu jabu on. Alai holan sisi do amangborungkon. Sai jalo dalan na laho na parturan ni pot. Sisi biasana anggo satonga jom sajom pasti do mangkatai, holan sisi do mandokkon. Selamat jalan ma amang uda. Godang do salangku tu amang uda. Asa partangiangan turnip. Torus do nileseng-lesengan amang uda on. Asa adong sellang, ndang boi dialap ho bapa uda. Ai so adong di pom ningo. Mengkel do amang uda on, ndang hea manguruk. Jadi selamat jalan ma di ho bapa uda. Maaf ma sude angka kesalahan nami. Tangihon ma hami sude saluhutna pinomparmon. Tarlumobi songon na pangnipa si Aruni son. Sai anggiat ma nian pintor hatop dapot sirongkap ni tondina. Asa dongan-dongan na uda marsungkun, songon i ma. Selamat jalan ma di ho amang uda. Selamat tinggal ma di hami. Sai mangkorasi ma salam di hami na tinggal on. Jadi molo adong salah tu batua, meminta maaf jo parjolo batua. Na so i on pe nuaeng anggim nang i on ma i. Boha pe situasina do songon i, tingki ngolu pe songon i do anggim damang da. Molo adong kesalahan ni anggim i na lobi hurang maradophon hamu dohot ahu, maafhon ma i damang da. Unang be ibuat tongko be i. Jadi selamat jalan ma damang da. Ndang ro be ho amang manginum kopi be huai amang. Saminggu pe ro do amang. Jalan amang. Baen kopingku normal. Indo amang na murjukku. Sadok ia, ia, wala yang tinuruhon amang. Ndang huboto na marsahit amang na burju. Anggi pe ahu amang margait tu na mengkel ahu na amang. Dia pada kukanami do anggi amang marpangasu do amang na. Amang, ampun, raos na marsahit amang. Adong be dongan nami amang, hulaganta i. Kira nami maranggi boru nami, kami amang, anggi boru amang. Bersedia amang. Ndang husangka atas songon i parpokahan. Ndang adong boto hami ho na marsahit. Dung telepon, boasa songon i. Marsian marari Minggu marnatal do hami do, boasa ndang sian anak nami aha, do na rohangku. Hape tompu do abang, pandok na marsahit ma. Kan binoto. Jadi sonari pe abang dohononku tu ho. Borhat ma ho, dapothon ma parjolo natuatuan pe. Sahat ma angka hutanta i, nang pajolohon i, alam sada tolu, dohot angka parembarisan. Patorang ma tu halak i, songon dia hansikna angka di hami tinadingkonmon, angka tinadingkonmon. Boi do mangkatai ho tu angka pungu bapanta i dohot borunta i. Songon dia do na masa di Samosir on. Mansai bingung do pingkiran. Jadi nga laho mandapothon halak i, boi do ho mangkatahatai dohot halak i, dohot natuatuanta i. Torus songon i ma hatangku tu abang, molo tung adong na marlobi hurang angka pangkataion di pangalaho, di pangalangka. Aut di pangalaho, lumobi angka goarta, borunta. Unang martona abang da. Tinggalhon ma i tinggal di portibi on. Asa boi sonang di tangan ni Tuhan i. Martangiang ma hami asa sahat tu toguan ni Amanta Debata, podangan siamunna i. Sebenarnya masuk parasorotan jala 2 minggu ndang dope. Songon jolma biasa tontu hita mangkarok, naeng ma nian singkop sude asa laho natuatua na hita holongi. Alai i ma dalan ni Debata. Godang do tutu dos muse. Ndang dao molo songon au sandiri, kalas tolu SMP do tinggal bapa na i, bapanta. Alai nunga marturpuk, nunga adong suratan di pardalan ni parngoluanta, tinggal mandalani do hita di bagasan haporseaon. Songon i ma tongtong hamu di tinggalhon mangula na hita holongi, bapanta na hita holongi. Tu ho bapa uda, hubereng do semangatmu, tarlumobi ma di perkaranta na mardalan. Jala hubereng adong do pengharapanmu khusus tu ahu. Ala porsea ho tu ahu, dianggap ho mampu. Jala nunga sude tenaganta hita gerakhon, ndang markira-kira hita disi. Jala porsea do hita di Tuhan. Ujungna haduan kebenaran i tarida. Jala angka na mangulahon na so suman dapotna ma na so suman. Tongtong ma hita mardalan di ulaon na suman. Jala ahu sebagai anakkonmu, hutataphon di diringku, ingkon na suman huulahon. Nomor 10, Bapa. Satu hal mungkin yang sampai sekarang menjadi pertanyaan dalam diri saya adalah, kurang lebih 3 bulan yang lalu, Bapa Uda ini datang ke mimpi saya. Dia senyum. Begitu saya mau tegur, terus saya terbangun. Langsung mangkatai. Iba mungkin kenang-kenangan ni ibana na terakhir tu ahu sebagai anakkonna. Di na hudangku, molo binege nangkin mengenai situasi ni angka ibotongku dohot anggingku dison on, pos roha. Tung pe adong na so sohot i piga nai, tupa do i mardalan, asa marpos ni roha hita tongtong di Tuhan. Manang na so pe hami parumaenmu sude, holan hami na opat dope songon na naeng marbabelan ma amang, memang songon i dope haru tingkina. Amang, holan sidohononku tu amang, selamat jalan ma di amang, selamat tinggal ma di hami sude angka pomparan. Tapi ahu boru na marsahit. Hape tung hubege ma, nunga sae be di na narihi tu ahu. Amang, tahe songon dia do partahian na sini, nunga narihi. Nunga sae ma da, nunga baru. Ipe ito. Ia tu sahia pe. Aku parang na songon dia ho. Atau upi huau, tinggal-tinggal tu dong. Ia do kata, na laho mambaen pikiranku. Songon i ma da ito, ia unang maniada hamu ito, unang so ro pe be berem. Hutelepon do. Alai tanggung ma inna, noma inna. Rencana nami naeng ro i taon baru. Alai molo mulak hanami saonari mamereng tulang i. Mulak balik ma hanami annon ni oma inna. Ba ho ma laho. Ujung ni tulang i oma inna. Mangkuaro ham da ito da, so ro pe be berem. Mahapu ma ibagas roham yang na lobi hurang i no. I ma da ito. Selamat jalan ma da ito da. Doakan kami ya, Pak. Sehat-sehat kami semua anak-anakmu. Lancar-lancar rezeki kami ya, Pak. Sukses apa yang kami cita-citakan ya, Pak. Itu juga cucumu ya, Pak, ya. Doakan apa yang dicita-citakannya berhasil. Nggak bisa si Rosa masih Uli ikut ya, Pak. Karena situasi sekolah. Selamat tinggal, selamat jalan ya, Pak. Selamat tinggal sama kami. Molo au, amang, na godang butuh sidohononku, alai na singkat i ma huhata, amang. Molo au ndang hea dianggap au, bilang anakmu yang tetap itu. Ndang hea digora au amang, amang hela ndang. Pak Ros. Sisareki bangga dunia i, amang. Ndang hea au manang na songon na sagan amang tu au, ndang hea i. Dianggap ho do au anakmu siangkangan. Jadi sai anggiat ma, amang, tu angka joloan on, hipas-hipas hami angka pinomparmu, mangaramoti ma ho, amang. Lungun do nian roha, amang, di pahompum si Ros, ala memang kebetulan keadaan do mambaen ndang boi dohot isi hami berangkat, amang, sahat tuson marsahit do ibana, hape nga sampe 2 hari ni, amang. Jadi i ma sidohononku, amang, selamat jalan ma, sai mangkorasi ma tondim, mangaramoti ma sahalam, amang, di hami pomparanmu. Mauliate. Satu kata aja. Bilang, bilang apa? Bilang, bilang, bilang. Nggak usah paksa. Nggak usah paksa. Satu kata aja. Sama bapak lo selamanya nggak kau tengok lagi. Iya. Duduk aja pun kau bisa. Bilang, bilang. Nggak, nggak bisa. Ya udahlah, yang kau itu bilang. Kasihlah sama si Cameron, sama siapa? Iya, bilang mau pulang sama dia. Nah, si abang lah, si abang. Ada nih, Abang. Selamat menuju ke surga. Jaga anakmu ini, yang nyesal. Kau doakan yang baik-baik di sana untuk keluargamu, keluarga kita. Ya, Bu. Selamat jalan ya. Opo. Ini kali kedua saya tengok Opo. Kali pertama dan kali kedua saya tak sangka yang saya akan lihat Opo dalam keadaan macam ni. Opo tak pernah marah saya, Opo selalu tersenyum tengok saya. Lepas tu Opo tersenyum walaupun saya nangis. Saya pernah meluahkan perasaan saya dekat Opo. Opo senyum juga. Opo tak pernah marah, Opo tetap tersenyum. Opo, saya janji dengan Opo, saya belajar rajin-rajin. Lepas tu, saya cuba yang terbaik untuk banggakan keluarga saya, Opo. Terima kasih, Opo. Selamat jalan, Opo. Yang ada di sini sehat dan sukses selalu. Dan khususnya doakan buat Mama agar dia kuat semasa ketiadaan kami untuk menemani dia ada di rumah ini. Dan saya juga minta maaf bagi pihak Elamu yang tak dapat hadir disebabkan karena kerja. Dia WhatsApp saya, dia mengatakan bahwa dia sangat rindu dengan kasih sayangmu, Bapak. Dan dia sangat terkejut mendengar berita kematianmu. Sebab dia pun tak menyangka kalau Bapak, dia tanya dengan saya, "Bapak sakit apa?" Dan saya pun tak tahu mengatakan apa dengan dia. Tapi itulah, doakan dia ya, Bapak, sukses dalam pekerjaan dia, selalu diberkati walaupun di mana dia berada. Selamat jalan ya, Bapak. Tempat tinggal untuk kami yang ada di sini. Udah habis air mataku, Pak. Selamat jalan lah ya, Pak. Selamat tinggal sama kami. Pak, udah nggak ada lagi teman curhat kami lagi, Pak. Terutama aku, Pak. Mak Loren, Pak. Biasanya setiap datang kami ke rumah, Pak, Bapak lah yang nyambut kami di depan pintu. Bapak bilang, "Eh, datang Neng Loren." Bapak bilang. Jadi, Pak, sehat-sehatlah kami ya, Pak. Doakanlah pahompumu. Sehat pahompumu, Pak. Sehat helamu. Kebetulan, Pak, setelah didengar helamu, udah pergi Bapak. Dipaksanya dia pulang, Pak. Jadi lagi di jalan dia, Pak. Diusahakannya dia pulang, Pak. Hanya nengok Bapak. Doakan juga helamu ya, Pak. Sehat dia di perjalanan, Pak. Doakan juga kami, Pak. Biar bisa kami jaga Mama, senangkan Mama. Biar bisa kami perhatikan Mama, Pak, terutama ito kami yang dua ini. Doakanlah ya, Pak, seperti kata tulang tadi. Terus dapat rongkap tondinya itokku yang dua ini, Pak. Biar sangap nanti, Pak. Jadi, silang dia kami agak bandar, Pak. Selamat tinggal ya, Pak. Karena aku nggak mau mengirim uang itu, karena nggak ada ATM, Pak, jauh dari tempat kami. Tapi aku janji besok kuisi pun janjiku itu ke kantongmu ya, Pak. Padahal aku udah bilang ke Pak Tipen, harus kembar, harus seragam baju kalian tahun baru ini. Tapi udah kubeli, Pak. Nggak bisa aku lihat sekarang, tapi kumasukkan pun besok biar bisa Bapak pakai. Selamat jalan ya, Pak. Aku ya selalu kawan-kawanmu, Pak. Pertama kali sakit Bapak, bisanya, Pak. Bisa kita lewati itu, Pak. Kutemaninya Bapak ke mana. Bisanya kita lalui itu, Pak. Padahal lebih sakitnya sakitmu yang pertama daripada yang ini, Pak. Tapi kenapa ini nggak bisa sejalan kita, Pak? Kenapa nggak sejalan kita? Minta maaf aku ya, Pak. Sakitmu yang kedua ini habis aku merepet-merepet samamu. Karena kutengok ya, Pak, sesakmu. adiknya Bapak kan? Nggak kutinggali Bapak sampai subuh. Sampai pagi pun Bapak nggak ada aku tidur, Pak. Minta maaf juga aku ya, Pak. Sebenarnya taunya aku, Pak, yang Bapak tunjuk itu rokok bukan tempat ludah Mama. Tapi pura-pura nggak tahu lah aku, Pak, karena aku tahu sesakmu itu lagi. Minta maaf aku, Pak, penyesalan lah itu sama aku ya, Pak. Tapi udah kugantinya itu, Pak. Udah kubeli dua rokokmu, Pak. Kuikutkan mancisnya, nggak cerewet lagi aku, terserahmu lah, Pak. Mau kau habiskan dua bungkus itu dalam sehari, nggak jadi masalah sekarang. Padahal belum dapat kerja aku, Pak. Belum bisa kau nikmati aku, abang-abang, kakak-kakakku udah ada yang kau nikmati, Pak. Tapi aku belum ada sepeser pun kecuali tenaga yang aku kasih samamu. Nggak ada uangku, masih ada uangmu, Nak. Masih ada keperluanmu, Nak. Yang nggak semua orang bilang, cuman Bapak lah yang bilang kayak gitu, Pak. Dimarahi aku bapaknya pembela aku. Sekarang siapa, Pak? Siapa? Marilah bersama Bapa di surga. Biarlah Tuhan menguatkan kami untuk menghibur inang ini. Itulah pesan dari aku, Amang. Saya hanya bisa mengucapkan selamat jalan menuju kehidupan baru, Uda. Damailah, Uda, bersama Bapa di surga. Memang sangat sedihlah, Uda, ketika aku mendengar kabar Uda telah dipanggil oleh Tuhan. Sangat sedih karena nggak ada dengar kabar Uda sakit. Tiba-tiba dengar bahwasanya kabar Uda telah dipanggil oleh Tuhan. Padahal beberapa kali aku lewat, aku lihat Uda duduk-duduk di warung. Setiap aku tegur, Uda tersenyum. Dan setiap kami lewat dari depan rumah ini, Uda di depan juga. Uda selalu tersenyum melihat kami. Tidak pernah kami dengarkan kata-kata Uda yang menyakitkan hati. Apa pun keluh kesah kami, Uda selalu berusaha untuk memberikan ketenangan kepada kami. Jadi kami, helamu dan pahompumu, juga saya pribadi, minta maaf buat Bapak Uda jika ada kesalahan-kesalahan, baik kata-kata maupun tingkah kami yang kurang berkenan buat Uda. Dan buat Nang Uda, tetap kuat dan semangat ya Nang Uda, supaya kiranya bisa Nang Uda tetap memperjuangkan Ito dan adik yang masih belum lepas dari tanggung jawab. Itulah doa dan harapan. Di bagasan sadari on ma damang. Ro do tulangmi nang songon i horong ni hulahulami. Mangiangi ho mamereng so